Toi Pakistanor gán hótom gorí, toi Indiaye zibá niki alomi sazesor hissá boniyaré, zibá Pakistanore barbar pressure diyé, honó kisimor document no diyaré, Pehelgamor de asé mani wakiya aniyaré, honó tahakik no gorí, zibá hamla goijjé, zin zin gorí giyé, onora deikkó hondilla cékosta háiye, kiyólla batel de tolla, kiyólla nahók de tolla. Híin honó kuwote, yá de asé fouji kuwote, hawai kuwote, endilla de asé doriyar bahari kuwote, zomini kuwote, fouj standard de tolla, edin Allah taalaye, sáza Allah taalaye fel goijjé de. Jong hoó de yián bout boro musibot. Lamba óito buli bout mosola ókkol óito. Toi Allah taalaye de asé, Indiar de asé, ze de zun plan program goijjé, inore Allaye cékos di, in Allaye di fare de. Allar tamam kuwot asé de. Toi endilla Bangladecor mazé yó añárattú dua gorón sa, en uggwá hókumot de asé, mani boiyón sa, filhal hókumot zibá zibá asé, ibá yó bafi cúndoijja, uggwá arezi hókumot óileyó, uggwá upodeshta sorkar óileyó, ze andazor mazé zar, cúndor zar. Motor Bangladecor kanun loi, law loi, hámaká to uggwá de asé mani permanent government, 5 bosór term olla buli ar election loi ar aiyá foribó, election ówa foribó. Endilla ki tái faribó né? Motor dua gorá foredde, Bangladecor mazé en uggwá hókumot aiyón, ze hókumot tói de asé ar Rohingyar issue re mozbutir sáñte aró dóre, yá de zide tuáñra aró beci gorí dóre, refugee camp or mazé golot ham gorí ókkol no táke, jihador nam diyaré hátiyar ókkol dade, hátiyaror nam diyaré, jihador nam diyaré bóñt dedde, hítara zeéne nistó nabut ói zagói. Arkanor mosola koziyar mazé hól goríbolla buli aré modotgar bone. OIC loi miliyaré, fura duniya loi miliyaré, híndilla uggwá sorkar aibolla buli dua gorá foribó. Toi Bangladecor departmentor, hókumotor, Bangladecor de asé mani, hár de asé siyasi jamaat ókkolor de asé murobbi ókkolor cúkuriya gorá foribó. Kiyá Bangladec beci boro muhsin dec. Pakistanor de asé mani, Pakistanor mazé yó de asé, Pakistan añárálla buli muhsin dec. Onora hoi faro, hodún manúic eçe aiyóre sahara óiye, hoñttu loti óiye, hon hálot loti óiye. Yar baade de asé, Saudi Arob de asé, intehai de asé, mani beca beci boro muhsin dec añárar. Saudi Arob olla hámica Allattú dua gorón sa. Allah taalaye de Saudi Arobore hár kisimor ducmonittú basaiyaré, ze torokki ór, e torokki aró óibolla buli aré. Zendilla fura duniyair mazé, fura duniyair mazé ekkán sorbara boni fare, murobbi boni fare, Allaye tarare doulot diye, dil diye, kurbani diye, héndilla aró mozid dibolla Allaye tarare toufik douk. Allah taalaye tarare hámica kobul gorouk. Añárar de asé, zedún jamaat ókkol asé, bála ham goré de jamaat ókkol, beggúne ettefak óibolla dua goró. Ekela ekela jamaat ókkole ham gorí honó eto boro doriya iyan ubur gorí no faribó. Ducmon beci dhoóñr, batel beci dhoóñr, fitna goriya beci dhoóñr. Hítara héçe dhotiyaré foicá hóssa gorér. Hítarar mukabalar mazé ziíne e mukabala iín gorér, hítarattú honó kisimor de asé mani ki nái, mali bajetor de asé kuwot nái. Toi mali bajetor kuwot ówa foribó, malor kuwot ówa foribó. Ende honó de asé mani honó ham nái, malor kuwot ówa foribó, bajetor kuwot ówa foribó. Fúañti fúañti ziíne niki de asé endilla jamaat ókkol mushtaraka andazor mazé ham gorédde asé. Añárar koumor furana noiya platform ókkol asé, muktalif decor mazé asé. Hítarallá yó dua goró de ki, hé gorale kessú no óibo. Mili zuli aré dhoóñr de asé mushtaraka platform banaiyaré ham gorá foribó. Ar hotodin tákiba guruf bondi gorí gorí aré? Ekela táki táki aré. Hámaka nizor hástiri mithai di, mushtaraka andazor mazé, dosturor tahátor mazé, kanunor tahátor mazé ham gorá foribó. Ehón filhal hoitó gile, onoráttu zodi mani uggúa famous jamaator mazé ham goittó mone hoór, ítarar dostur, ítarar monsurore study gorí aré, íbar mazé golo. Zeén niki buruk asé, éçe golo. Zeén niki zodi endilla añárar brother Mister Nesoling asé, Free Coalition, Héçe zodi mura asé héçe golo. Híndilla ERC asé, European Rohingya Council. Añár boin Daktor Ambiya tará. Añár de asé mani brother Mister de asé Haibul Amin tará. Híndilla aró zin zin asé. Híba goille híba goró. Híndilla Amerikar mazé asé aró. Bout bout murobbi ókkol asé. Híndilla aró, híndilla ARNO asé, Arakan Rohingya National Organization. Añárar beggúnor de asé murobbi. Honorable Mister Nurul Islam sáb. Ar tará zibá Bangladecór bes gorí aré governmentor tahátor mazé zibá arana goijjé, hín goillé goró. Ar zodi beggúne mili aré zibá ARU banaile garar mazé, beci lamba mehénot gorí kurbani diyaré murobbi ókkole. Híbar mazé munaseb lade óile héçe golo, héçe dostur asé, kanun asé, keéngorí gola foré hín. Sokol hondilla gorí aá foré de hín, hín héçe goró. Honó ekkán to gorá foribó. Bana no gorí aré bana matát táile ki óibo? Ar iín de asé siyasi ham. Iín de asé mustaraka platform loi no goríle, hé, mustaraka platform loi no goríle, iín keéngorí goríba? Goríbar kessú asé né? Endilla zaibo diya, rait, din, bosór, mac zaibo goi. Hóbor uddá no táibo, kessú ham no óibo iín. Foila cúrur mazé nizoré nize faisala gora foribó de ki iín ekela no óibo, iín hámaka ham mustaraka ówa foribó, honó jamaatot gola foribó. Ar tuáñttu jamaat asé de hín, moujuda din asé, ARNA asé, ARNO asé, Buruk asé, Free Coalition asé, Amerikar mazé asé, híndilla Saudi Arabot asé, Rohingya National Party asé, híndilla aró Bangladecór mazé asé, hín honógua gom no laile, tuáñra hodún milo de manúic goró goi, milo goi, toó ham goró. Ham goró. E ham de asé jamaator cokolot no goríle, platformor cokolot no goríle, tuñí ham gorí keéngorí ur gorí faribá? Ar malumate ki táibo tuáñttún? Tuñí zanibá ki? YC ki policy loiyé, hondilla lamba policy loiyé, YC r policy hondilla Rohingyalla buli aré, duniyai ki policy loiyé, Bangladece ki policy loiyé, keéngorí zanibá? E matát tái faribá de, zanibá né? E duniyair policyr tahátor mazé tuáñttú ham gorí fara foribó. Noóile dóri felaibó. Tong gorí felaibó. Zeén niki ya ARSA re dóri no felen né? ARSA to Saudi Arabor mazé aró beci dóre. Ziíne mate hínottú ehsas nái de uwá. Dóribo de hédin hoi faribó de hín ki mosola ki de yían. Dóijje de hínore hobosot de yían ehsas nái tarattún. Ziínore ARSA r de asé mani activities or uore, elzamor uore, fitna bazor uore dóijje, ítarar háñcor ki solor de hín hoi no fare ítara. Híndilla fitna gori ókkol Makka Jidda mazé ziín asé ítarare warning didde, húciyar. Foribi de hín not faibi de ki halot guzoribo de yían. Tor family hoçé zaibo goi, tor fuain hoçé zaibo goi, tor doulot, tor fuisa hoçé zaibo goi, tui tar uddá no faibi, yad rakís. Añárattú record asé, honna honna hín. Jidda mazé honna honna, Makka honna honna. Ende suri diya no zaibo. Nizor hamottún, cótani goijjó de hínottún, touba gorí aré ruju óile ói zagói, noóile sokto torin sáza aibó, yad rakís. Sokto torin sáza aibó. Tóile añí onoráre Bangladecór babote, border refugee babote, decór bútoror babote, aró kessú international politics or mazé, particularly Pakistanor hotá ókkol hoiyí, ki hoiyí de onoráre añí nigún cók gorí de, onoráre húrasa hoidde ki, duniyair mazé politics goré de Allar zate rozamondi hásil goríbolla, musolman ókkole. Dándabazi goríbolla no, dúkabazi goríbolla no. Ze honikka zodi politics or nam diyaré dúkabazi gorér, ítare Allaye sáza dibo. Duniyair mazé honikka di no faille Allaye dibo de hín, Allar nezam. Allar sunnot yián. Ar duniyat no dóite gile Allar morzi, koborot dibo, akératot dibo. Hámaka hínor mukafata amol hámaka faibo. Ze zendilla goijjé yíanor sáza hámaka faibo. Ar añárar koumor bútore yó ziín endilla golot ham ókkol gorér, jihador namot dúka der, yíanore zate ekkán arzak banaiyé, rizik banaiyé, dúka diyaré, fothó mariyaré, drama goriyaré, filim mariyaré, jihador nam der, hínor sáza yó asé de. Hín furafuri sáza dibolla. Honikka no cúribo hín. Allar nezam, Allaye hámaka yíanore tonfiz goríbo. Óto thaim lamba lagadi, aijja no háille hámaka dóribo. E bosór no o bosór dóribo, hámaka Allaye dóribo. Honíke Arkanor mozolum koumoré, Arkanor mozolum koumoré dúka diyaré honíke hári no fare. Hámaka te de asé mani zulum goijjé de, daimicai goijjé de, burai goijjé de, yíanor sáza hámaka faibo. Allah taala ye añára beggúnoré, te ze RNI team asé, Bangladecót, Saudi Arabot, decór bútore, te beggúnoré de mozbutir sáñte ham goríbolla toufik douk. Ar hámica ziín bála jamaat ókkol ham gorédde asé, bála jamaat ókkol, bála activist ókkol, hítarar loi de asé hámica bála bortau gorá foribó, tarare ehteram gorá foribó, kodor gorá foribó. Kiyólla ham yían ezzoinna ham no, honó uggúa jamaator gaa gaa ham no, beggúnor zimmadari, beggúnor ham. Kintu koumoré dúka dedde batel ókkol, fased ókkol, fitnabaz ókkol, hítarar dhothiyaré mukabela gorá foribó. Yían óilde añár ahéri hotá. Allah taala ye de asé añára beggúnoré sóhi torika loiyaré, sóhi manhaj loi, sóhi usul loiyaré ham goríbolla toufik douk. Allah ye beggúnoré kobul gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وما علينا إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.